Premiera leiçon, tablèu 7. Tresena persona dau singular e mai dau plurau, la nasalizacion. Ò, òn. Pòrta, pòrtan. Leitura. Un jovent pòrta de flors a una dròlla. Li Roqueta pòrtan de flors a la frema. L'òme pòrta de flors a l'ostau. Ti parents pòrtan de flors a Tolon. L'ami pòrta de flors a la Ròca. Loís e Tòni pòrtan de flors a Madomaisèla Tonieta. A vautre. Un jovent. Un jovent pòrta de flors a una dròlla. Li Roqueta. Li Roqueta pòrtan de flors a una dròlla. L'ami. L'ami pòrta de flors a una dròlla. Loís e Tòni. Loís e Tòni pòrtan de flors a una dròlla. L'òme. L'òme pòrta de flors a una dròlla. Tu. Pòrtes de flors a una dròlla. Ieu. Pòrti de flors a una dròlla. Un jovent. Un jovent pòrta de flors a una dròlla. Li jovents. Li jovents pòrtan de flors a una dròlla. Un òme. Un òme pòrta de flors a una dròlla. Li fremas. Li fremas pòrtan de flors a una dròlla. Li joventas. Li joventas pòrtan de flors a n'una dròlla. Mon paire. Mon paire pòrta de flors a n'una dròlla. Ieu. Pòrti de flors a n'una dròlla. Lo collèga. Lo collèga pòrta de flors a n'una dròlla. Lis amis. Lis amis pòrtan de flors a n'una dròlla. Ti parents. Ti parents pòrtan de flors a n'una dròlla. Elena e Mariú. Elena e Mariú pòrtan de flors a n'una dròlla. Un jovent. Un jovent pòrta de flors a n'una dròlla.